Hai guys, hai guys, kembali lagi bersama dengan Jojo, Mr. JKD. So, jangan kamu lupa subscribe this channel. So, hari ini Jojo akan buat sekali lagi buat reaction mengenai dengan Alip Ba Ta, tapi lagu Jennifer Lopez. So, jom sama-sama kita dengar macam mana Jojo buat reaction ini. Mungkin ini lagu Jojo tidak pernah dengar, tapi ada pernah ada dengar sikit-sikit lah di radio. Tapi kalau Alip Ba Ta punya cover, Jojo belum pernah dengar. So, jom kita dengar dia punya fingerstyle. Ciao. Wow. Guys, dia punya lagu macam dulu-dulu punya, apa nama tu, macam satu lagu budak-budak. Macam dia kena versi baru, kena versi baru. Wow. Guys, kamu tahu yang dengar begini tu? Weh. Terbaik. Wuhu, guring, guring terus, guring terus. Guys, kalau Jojo dengar macam Alip Ba Ta macam dia ada guna tali yang nombor 6 ataupun nombor 5, lebih kepada bass untuk yang first punya music dia. Tapi not sure lah untuk yang kedua punya selepas ni music dia macam mana. So, tadi juga ada nampak juga ada guna di yang tali nombor 1 punya string. Kalau juga tidak silap, macam ini lagu, macam sebelum J-Lo nyanyi, macam juga pernah dengar lah lagu yang orang lain yang nyanyi. Oh. Guys, saya nampak skill Alip Ba Ta hari ni selalunya orang petik begini. Ting, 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 ada petik begini. Tapi dia macam tekan-tekan begini ya. Macam mana boleh bunyi tu ah? Inilah bah fingerstyle dia ni. Oh. Wah. Wah. So guys, itu je reaction Jojo mengenai dengan Alip Ba Ta punya video, punya react, apa itu, dia punya fingerstyle. So, bagi kamu orang yang suka dengan lagu ni, dengan reaction ni, kamu like, komen dan share. So, mana tahu mungkin ada idea kamu orang yang untuk di Jojo reaction ini, apa ya lah, apa-apa punya video. So, jangan lupa, kamu orang yang belum kenal dengan ni channel, kamu orang support Jojo melalui dengan subscribe, like, komen dan share. So, Kita jumpa di next video. Jangan lupa subscribe this channel, Mr. JKD. So, ciao. Bye-bye.